24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinku pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno, na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishitá nos website cutsandcurves dot com pa orario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di binticinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi To Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Y un feliz merdia, un feliz djaweps. Bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia. Aki nan mes na Canal 90. Aki nan nos tin tur e noticianan mas di relevante na un solo lugar. Danki pa sintonisa nos y pa bo forma parti di nos comunidad di 90 Grado. Invita bo pa WhatsApp nos na 568 9000. Tambe bo por follow nos riba Facebook page di 90 Grado y tambe nos Instagram page di 90 Grado. Tambe nos ta riba nos live stream, tambe riba Facebook y YouTube page di Canal 90. So ta haya nos tur lugar, bo tin ku just follow y keda updated ku tur loke ku nos ta bai ofrece di informenan pa boso. Kere recorda bo ku hasi bo kos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y corda ku seguronan ta hopi importante y pa bo haya mas informacion y tin nan na ordo, New India Assurance ta kla pa asisti bo. Recordando bo cu Cuts and Curves ta habri te cu dies or di anochi. Tin pakete pa tur cartera, variacion di machine y lesnan den grupo. Y si bo tin hamber y ta anhela un pan saludabel cu un bon balans di proteina, ta recomenda bo pasa yanan na cualkier di e shete sucursalnan di Subway y esun mas nobo awor aki cu nan tin na Paradera. Pasa bishita y wak con esaki ta hinca den otro. Y si bo ta den e area di Nort, pasa yanan na Garden Fresh pa bo haña un dushi cuminda saludabel. Y si bo no kier sali for di bo trabou of sali for di bo cas, bo por upgrade bo siman cu Gigi to go y nan ta deliver esaki te na bo por di cas of oficina. Tambe na Anchor Fish bo por pasa disfruta di bo pisca local fresco fresco. Habri for di diesunor di mainta te cu ocho or di anochi. Local ta haña 25% di descuento y si bo bisa e waiter cu bo a scucha nos programa, bo lo haña un pan bati hasa cu keshi gratis ayanan na Anchor Fish. Asina mes, ami ta Jenny Ray Dirks y ataki nos titularnan di awe 20 di maart, 2025. Y awe tota tin e simulacro di e Early Warning System. Nos tin algun update tocante esaki. Y prueba di micropavement na rotonde di Wegfontein a cuminsa. E fundashon por keda konsientisá, pero e tarea ta di nos mes pa kuida nos salud. E proyekto Arte i Kreativo pa 60 Plus lo kuminsá den diferente bario rònt di nos isla. Prome Minister Evelyn Wever-Croes a reuní ku Minister Plenipotenciario di Washington DC. Nos ta bai tin tambe mas um, loke ta noticianan internacional. Nos ta bai tin positivo y tambe, no olbida, awe nos tin un entrevista hopi interesante, cual ta un compositor hopi conoci aki nan na Aruba. Aki rato nos ta bai menciona bo quién e ta y kico tur e ta bai bin papi cu nos pa awe merdia. Laga nos cuminsa di biasen aki cu nos prome noticia pa awe. Y den e marco di implementacion di e sistema nobo di Early Warning System, awe djaweps, pa djesunor pasa tabata tin un simulacro. Wanneer nos tur a wordo notifica tur e dianan aki, awe tabata e simulacro. Y pa verifica cu tur elementonan ta funciona optimal, ayera tardi te anochi a haci un test pa mira Si tur kos tabata den òrdu. Nos mes akinan, e grupo di 90 grado tabata pendiente pa momento ku e alarma a bai on. Nos por a bisa ku akinan nos por a skuch'ele i nos por a mira algun skolnan partisipá den e simulakro aki. Si bo subi ariba nos Facebook page i ariba nos Instagram page bo por mira un parti di loke nos a mira for di akinan, for di e studionan di Kanal 90. Kaminda nos a mira skolnan a partisipá. I kon nan a hasi esaki? I siguiendo papiando di esaki mes, diferente identidatnan gubernamental, i manera nos a menshoná skolnan di SCOA a tuma parti den e simulakro, inkluyendo hospital, parlamento, bestuurskantoor i departamento di enseñansa. Loke si a val nos op, nos por bisa ku no ta tur skol a partisipá Den esaki, den un pregunta eigenlijk pakiko esaki a sosodé, lo nos tin ku bai verifiká e informashon aki. Pero direktor di CMO, esta Rino Hermans, tabata presente ayera na e Wegfontein, sitio unda e promé alarma a ser aktivá, i despues nan a sigui pa SPO Brazil, nan a sigui pa Rumbastraat, patras di dem. Nan a bai na Sasaki, net dilanti Eagle Bowling, tambe na Palm Beach, Rooi Santo y eventualmente Lighthouse. E simulacro a ser ehecuta di manera profesional, garantisando cu e sistema di Early Warning System ta funciona y cla pa alerta y proteha comunidad den caso di situacion di emergencia. Laga nos scucha. Awor ki e téknikonan ta hook up, link, ku e sistema di Common Alert Protocol, anto ora nos ta ready to go. I e kontrat ta bisa ku nos tin ku sende un toren pa un toren pa asina nos konfirma ku nan a kumpli ku e kontrat. I esaki ta nèt bintikuater ora promé ku e simulakro di mañan. Ke men di djadumingu e téknikonan ta traha riba nan pa kabi hook up. Nos nos ta tin seta ku tur hende a pone skouder bou di e proyekto kinanan i awe ta momento ku nos tin ku tèst un pa pa un pa asina nos kaba ku e kontrat pa nos por hasi uso di dje mañan. Esaki ta for di control center, mene awe mes ta for di control center bai on ariba asina ku nan kaba di hook up Pacific Warning Center, anteriormente ta duna ok pa e zona. Di mainta nan ta bisa pegando tur e modemnan di Pacific Warning y awor aki esaki ta penultimo. Si nos gosa mainta modified di uno pa ocho, esaki ta ocho, di ocho bay uno nos ta bay test. E ta depende e ora cu cu nos tin. Pa anochi nos no test anto molostia hende. Pasobra nos por test tambe for di Wayaca y sa cu e ta funciona. Pero zona nos ta purba zona tur awor aki te cu seis or. Crisis Management Office, CMO, hunto cu e team cu mester a certifica e alarmanan y e proceso di alarmanan na momento cu un tsunami of entre otro un horcan ta na camina pa Aruba, Ta indiká ku e trabounan a wòrdu hasí. Sinembargo, direktor di CMO, Rino Hermans, ta duna di konosé ku lamentabelmente nan no a keda kla debí ku a keda falta tres tower pa instalá. Pero esnan ku ta instalá kaba ta konektá direkto ku e ofisina sentral di Wayaca. E direktor di CMO, Rino Hermans, ta sigui splika. Nan tin ku deliver e kontrat pa mañana nos por hasi uso di dje pasobra ta ainda ta riba nan garantia di instalashon. Nos a kere ku nos ta keda kla den dos ora te seis or pero ainda keda falta tres tower. Mi ta kere ku nos no ta make tur tres tower mas pa awenochi pero meneu ku bo a eksperensi'é nos ta he hook awor aki te na Wayaca di e Wayaca nan ta aktivá e alarma pa asina nos por sertifiká. Ku nan a kumpli ku loke ku ta e kontrat pa e early warning ku ta un desaroyo nobo den forma di komuniká den kaso di emergensia ku e pueblo di Aruba. Enton esaki ta un di binti dieskuater loke nan ta yama e Sendai Framework. Na Sendai a yega na un resolushon ku tur pais tin ku kambia nan maneho di disaster management pa un disaster risk reduction i den e disaster risk reduction tin un early warning system ku bo mester kuné instalá. Nos a kuminsá shete aña pasá ku e proyekto aki pasobra nos kier un sistema uno. E mester ta dies aña duradero, e mester por autocorrect su mes, ke men no ku nos tin ku test tur luna. I e otro ta ku e maneho di dje mester por ta di un sentral, ke men ta meskos ku un check engine den bo outo, si algo ta fout ku un di e sirenanan, nos ta risibiel na Wayaca. I esaki ta e kompanianan ku por a kumpli ku e eksigensianan despues di shete aña. Instalashon a dura kaba di. Februari nos kuminsá risibí tur e ekiponan i awe nos ta asina leu di purba di risibí e kontrat awe nochi ainda. Esei ta ta direktor di CMO, señor Rino Hermans, ku ayera ta ta serka nos i a duna nos tambe e splikashon tokante di esaki. Anos mes, manera nos a menshoná, nos tabata kinan pendiente pa ora e alarma a zona. Nos ta tin entendí ku e lo a zona diesnor i shete, pero segun mi tòg e lo a zona un tiki mas despues ku esei, no mucho mas. Nos a mira e skolnan partisipá, esunnan ku tin serka di e bisindario aki na nan. Pa nos personalmente e tabata un tiki abou, nos no por a skuch'é hopi bon. Kisas si bo ta pafó un tiki kieto bo lo por skuch'é mihó, pero si bo ta kisas paden anto bo tin un radio sendí manera nos tenel aki den nan, probablemente lo nos no lo a skuch'é. Nos a haña algun message y comentarionan di nos oyentenan via nos WhatsApp. Si boso ke manda tambe boso comentarionan ku boso ke kompartí ku nos, boso por hasi esaki na sinku seis ocho nuebe mil. Di esnan ku nos a risibí, masha danki pa boso messagenan. Nos a komprendé ku den algun distritonan, algun barionan nan no a logra skuch'é at all. Nos a haña otro comentarionan ku ta bisa ku nan no a mira diferente skolnan partisipá. Nan a puntra juffrouwnan dikon nan no a partisipá. Tambe ta el a keda manera un vraagteken dikon hopi skolnan no a partisipá. Mirando ku esaki tabata un simulakro regional ku nos tur mester a partisipá den dje. Klaro no tabata obligatorio. pero sí uno recomendabel. Y djaranson mainta na rotonda di Weg Fontein a tuma luga un prueba pa micropavement, un metodo innovador pa fortalece asfalt y prolonga su durabilidad. E saconan blanconan cu por a mira staciona cerca di e brug di Green Corridor ta specificamente destina pa e proceso aki. Micropavement ta consisti di un mezcla di polymer modifica cu ta ser aplica friu usando ekiponan avansa y e ta un sistema mundialmente conoci cu lo ser implementa den e proyecto di Green Corridor pa mehora e calidad di infrastructura. Elisa Kicheng Lake, relacionista publico na DOA, ta duna mas informacion tocante e proyecto y su beneficionan pa Aruba. Akinan nos ta na e rotonde di Yarroweg, Drekries. Aumenta nos ta kinan pasobra e compania CAC ta bezig ta haci un testing pa loke ta e micropaving. Manera boso sa nos ta duna informacion un par di siman pasa over di e bultonan cu tin riba e brug di Green Corredor. Esei ta e materialnan pa micropaving y awe nos ta kinan pasobra e compania ta bezig ta haci un testing pa asina den e proximo dianan nos bay micropave full e caminda di loke ta Green Corredor. Micropaving ta un tipo di polymer modifica, ta un material mundialmente conoci cu ultimamente companianan grandi ta poniendo riba e asfaltnan cu tin scheur of cu a cuminsa perde grip. Y esaki ta bay worde aplica riba full e proyecto di Green Corredor. Awe nos ta bezig ta haciendo un testing, e testing ta bay ta sinku shen meter, dus dos shen sinkuenta bay, dos shen sinkuenta bin, y asina pa e proximo seis lunanan esey ta bay ta e duracion di e proyecto. Manera e machine pasa despues di diescinco minuut, boso por cuminsa wak e color ta bruin, despues di diescinco minuut e color ta cuminsa bira preto y despues di dos ora automobilistanan por cuminsa pasa riba dje. Si, esaki ta un proyecto e principalmente di Green Corredor. Dus full e proyecto di Green Corredor ta bay wordo haci. Y ya bo nunca sa den futuro por ta DOW mes por bin cu e proyecto kinan. Ya, en principio nos tin just dos aña mas pa bay cu loke ta mantencion di Green Corredor, dus esaki ta cay den e presupuesto di Green Corredor. Esei tabata Elisa Kichan Lake, relacionista publico na DOW. Siguiendo cu mas noticia, Aruba ta enfrenta desafionan creciente den e area hotelero, incluyendo hortamento riba turistanan y adictonan ambulante infiltrando den e sector aki. E problema cu antes tabata limita na Oranjestad, awor ta expandiendo mas. Tisa Lasort, CEO di AHATA ta amplia mas riba e impacto y e preocupacionnan den e industria turistico. Un situacion dificil den e sector di turista, dus e hot zone, e sector hotelero na Palm Beach cu na Eagle Beach, cu tin hopi crimen atrobe chikito, no, dus tin mane un gang di algun hoben cu ta cu ta cana rond ta busca pa horta riba beach of horta den cambernan, anto el a bira algo dificil. Nos ta mira si cu polis ta tuma accion, Pero ainda e dificultad ey tin. Dus tin hopi, tambe nos ta mirando mas hende awor ta ta bin banda di beach, keda drumi riba beach, dus hende cu ta hende homeless no, cu no tin cas, ambulantenan, drogadicto ambulante tambe awor ta bayendo mas den e seccion ey. Dus eseynan tur ta problemanan cu ta crece y cu ta trece un dificultad pa nos industria. E ta trece dificultad pa tambe e hendenan cu ta traha den seguridad na e hotelnan, cu nan tin hopi mas cos cu nan mester trata cu nele pa por tene e sector ey na un manera sigur. Pasobra nos tur sa cu nos economia tin un pilar grandi cu ta turismo, y turismo su pilar na Aruba ta dos cos, e ta tres cos, e ta nos beachnan, E ta nos hendenan y e ta e seguridad cu tin na Aruba. Anto ora esey, ora e seguridad ta na peliger, nos economia ta na peliger. Esey tabata CEO di AHATA, Tisa Lasort. Importante ta pa keda ku e diálogo i atendé ku e situashon pa mehorá e situashon. I segun Tisa Lasort, nos mester ta realístiko i keda traha riba prevenshon i esaki por pasa solamente den kolaborashon ku entre otro sektor privá, polis i Security Patrol. Nos hunto asina por kolaborá ku otro i e timnan di seguridat mes den hotelnan, restaurantnan, tur e Diferente businessnan ku tin den e sektor ei, nan tur tin èkstra wowo ku ta yuda ku informashon ku por yuda polis a yora tuma akshon. Pero tin preokupashon sí, i nos ta papia di e preokupashonnan ei ku polis tambe, polis tambe ta preokupá i e ya e akshon mester sigui pa nos por ta sigur ku nos ta mantené e área ei sigur pa nos hendenan. E no ta solamente pa e turista, e ta pa e trahadónan tambe den sektor, kòrda ta miles i miles i miles di hende ta traha den e sektor ei. I klaro henter nos ekonomia ta dependé di esei. Problema ku semper lo tei, no? Dus mi no ta kere ku bo ta yega nunka na un momento ku bo por bisa ku no tin niun persona ku tin intenshon kriminal na Aruba. Loke bo por hasi ta traha, hasi mas esfuerso pa prevenshon i hasi mas esfuerso pa ora tuma akshon despues ku algu pasa. Bo ta mira mas tantu polis su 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 obligashon ta ora algo pasa ku nan ta tuma akshon ku nos ta mira nan ta hasi. Nos klaro ta keda den konversashon ku nan pa nan pa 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 wak kon no por priorisá e tipo di krimennan aki òf tur tipo di krimen pa priorisá kiko nan ta traha riba djele klaro. I pero tambe pa via di e Security Foundation por ehèmpel den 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 kolaborashon ku Security Foundation i e teamsnan di seguridat den hotelnan i den e sektor ta traha riba prevenshon tambe. Esei ta bo ta hasi dor di dor di parti informashon ku otro, kompartí informashon ku otro. Tabata CEO Tisa Lasort di AHATA. E situashon ku falta hende pa traha den sekshon di turismo ainda no ta haña un solushon p'e. Presidente di sindikato FTA, Jose Figaroa ta duna di konosé ku tin hopi keho ta drenta na FTA di e trahadornan ku tin ku ta mirando ku mayoria di nan mester traha dos shift pa kubri e servisionan aki ku tin mester pa duna na e turistanan i e ta birando un situashon inhumano pa e trahadornan ku tin. E ta elaborá. No solamente pa bienestar di e negoshinan pero pa bienestar di e trahadónan mes. Na momentunan aki nos ta haya hopi keho di trahadónan ku ta bisa ey tende mi orarionan di trabou ta pisá, mi tin ku traha hopi overtime, hopi preshon. Imaginá bo ami ta un waiter antes den un anochi mi ta atendé binti mesa, awor aki mi tin ku atendé mas di kuarenta mesa pasobra dor ku tin eskases di waiter ami tin ku hasi e trabou ey. Pues e preshon di e trabou ta bira mas grandi riba e trahadó, no solamente den e den e kantidat di ora ku e ta traha, pero tambe e kantidat di trabou ku e tin ku ehersé den e oranan ku e ta traha. Pues bo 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 tin bo tin ku hasi mas trabou i hopi biaha bo tin ku rèk e tempu ku bo ta traha tambe pa bo por kumpli ku e demanda. Anto esei ta hiba na trahadónan ku ku ta burnout, trahadónan ku ta despues bai haya bo ta haya nan AO pasobra nan ta traha orarionan ku ku ta demasiado pisá. Pues Atrobe, pa loke ta trata e empresanan, nan tin nan organisashonnan ku tin ku ku tin ku wak pa nan pa nan interes. Anos komo sindikato ta wak e interes di e trahadó ku n'e momentonan aki ta haya hopi preshon riba dje dor di e echo ku no tin sufisiente hende pa traha. Esaki sigur sigur ta un di e prioridatnan, manera ku ta konosí kende lo ta lo ta e próksimo minister di labor i tambe e e minister ku ta ku ta enkargá. Sinta i i yega atrobe tempu ta hopi kòrtiku Pero esei no por ta un excuse pa nos laga cos bay firma. Parlamento su no ta no ta uitvoerend, no, parlamento eigenlijk ta loke ta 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 encarga cu traha reglanan, pero esnan cu tin cu voer uit un maneho ta un minister. Anto esei lamentablemente ainda nos no tin minister. As a matter of fact nos no tin ni un minister di labor bien, nos tin un minister di labor ad interim, dor cu e minister di labor cu tabata tin bao di e e gobierno saliente no ta no ta den funcion mas. Pa algun luna kaba. Pues e ta un situashon un poko fastioso, pero pa nos ta sumamente importante pa mas lihé posibel nos tin un aanspreekpunt, nos tin un minister ku nos por papia kuné pa pa fiha kiko e maneho di gobierno. Cambiando di tema, Prome Minister Evelyn Wever-Croes a reuni cu Minister Plenipotenciario na Washington DC, Señora Zulema Dabian. Y durante e reunion a toca varios tema di interes general di e relacion entre Aruba y Merca, Pero tambe pa loke ta trata e trabounan ku señor Dabian ta hasi pa pais Aruba na Embahada di Reino na Washington DC. Nos Minister Plenipotenciario na Washington, señora Zulema Dabian, ta na Aruba y nos a reuni pa toca diferente tema di interes general di e relacion di Aruba cu Merca, pero tambe pa loke ta trata e trabounan cu e ta haci pa pais Aruba eynan na Embahada di Reino na Washington. Manera ta konosí, e relashon entre Aruba ku Merka ta un relashon hopi importante pa nos. Merka ta nos trade partner, e ta e partner mas importante pa loke ta nos turismo, e ta e partner mas importante pa loke ta siguridat di nos region. Pues nos ekonomia ta dependé grandemente di Merka. Hopi di nos studiantenan ta bai studia na Merka i e region akinan ku ta region hopi volátil. Ku tin hopi desaroyo, ku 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 retonan grandi pa nos mantené mas trankil i mas sigur, e merikanonan ta hunga un papel importante i p'esei nos Minister Plenipotenciario na Washington tin un ròl asina asina importante pa pais Aruba en general, pero tambe tin biaha pa kasonan individual, manera último ku tabata tin Colegio Nigel Matthew ku tabata na Merka ku un biahe di estudio, tambe nos Hefmin. Señora Zulema Damian ta ta hunta cu nan y a yuda nan den esey. E ta traha tambe hopi riba purba yega na mas acuerdonan cu universidadnan na Merca pa Arubianonan of nos studiantenan di kinan haya loke nos ta yama e in-state tuition. In-state tuition. ta e e plaka ku bo tin ku paga pa bo bai skol, e e pa bo registrá, pero ku e ora ta konta meskos ku si bo tabata ta un siudadano di Merka, ku ta un suma hopi mas abou ku ora ta trata studiantenan ku ta bini eksterior. Ya kaba tin vários skol, universidat i high school ku nos tin e akuerdonan aki i e e nos minister plenipotensiario ayanan na Washington ta purba di ekspandé esakinan aun mas. Un bon reunion, e ta haciendo un tremendo trabou, mi ta hopi satisfecho di e forma con e ta atende cu e temanan y mi mester bisa cu awo especialmente cu tin cambio di administracion, cambio di gobierno na Merca, e ta esun cu ta trece informacion pa nos y vooral duna nos conseho con pa nos anda den e tempo asina, mi por bisa dinamico, pasobra cos ta cambia cada dia, pa y ke meta pa nos mantene e relacion entre Aruba cu Merca un bon relacion. Tata Prome Minister demisionario Evelyn Wever-Croes. Y e cifranan di personanan cu ta sufri di riñon ta birando dia pa dia mas. Sin embargo, fundacionnan nan por haci hopi cos pa nos, informa nos, pero na final ta keda na e persona mes pa ta consciente kico e ta haci cu su salud, Sea pa e bira mihó òf pa prevení nan mes di esaki. Laga nos skucha Milushka Snake di Kidney 297. E rapòrt ta duna un bon e ta ilustrá un bon bista tokante lokual nos ta para p'e, kual ta konsientisá ku ta hopi importante bou di e populashon ku tin. Anto bo ta mira ku e generashon nobo ku juist por hasi uso hopi no solamente di e teknologia i e parti unda ku bo ta informashon tokante di lokual ku bo kier sa, salud òf kualke aktividat físiko ku bo por hasi, kon bo por hasié, bo ta mira ku e no ta sufisiente, pero ta keda boluntat propio, kual e rapòrt tambe ta indiká esaki, Bo por tin hopi kampaña, bo por tin hopi informashon, bo por hasi hopi kos, pero e ta keda na e persona mes pa sa ku esaki ta importante p'e, ku su salud mester ta prioridat p'e persona mes. Nos ta purba kada bes ora ku si nos tin un aktividat òf ku nos ta traha konhuntamente ku otro partners, keda indiká esaki, no solamente dor di ora ku nos tin un lezing òf si nos tin, pasobra awor aki na e plataforma ku ta wòrdu hopi usa, Facebook, Tur informacion ta riba Facebook, nos ta keda instrui y pidi e comunidad di Aruba tambe subi like e pagenan di diferente fundacionnan, participa na cualke actividad cu nan tin, pasobra esaki ta yuda concientisa otro. Ta kere cu e ta keda na un houding di e persona, anto obra dor di cu, por ehempel, si bo coge malesa croniconan e ta tarda. Bastante hopi prome ku bo haña e komplikashonnan, e ta un silent killer, ta pone ku bo ta keda kere ku bo tin tempu. Anto bra kaminda ku ora ku bo haña bo síntomanan e por tin bo ta den un stage alarmante. Anto esei ta pone ku e persona ta keda warda bisa a no, e ta hasi un kambio un rato, e ta mira E kambionan resultadonan positivo, anto un bes mas ta bolbe kai den e ábitonan di ántes. E malesa króniko di riñon ta bin ora ku, por ehèmpel, ya bo ta sufri di suku, preshon haltu, si bo tin obesidat. Dus esei ta tur e malesa krónikonan ku lo por lei ku ta daña e órgano riñon, anto ta pone ku bo ta bira malu, no? Si. I bebe awa ta hopi importante pa bo riñonnan, pero bebe awa ta keda un problema bou di nos hóbennan. Miluska Snake di Kidneys 297 ta sigui bisa i ta duna di konosé ku awendia tin hopi tipo di bebida ku ta remplasá awa, pero e realidat ta ku nan no ta nada saludabel pa e kurpa. Personalmente representando Kidneys lokual a bo bisa di ervaring ta ku e populashon no ke bebe awa. E ta algu ku a kambia dor ku tin hopi, pero hopi otro tipo di bebidanan. Anto esei ta pone ku dor ku bo tin eskohensia na otro kos, bo ta laga e awa un banda. Nos hende grandinan ántes ta bebe warapa. Pues bo ta haña bo te awa ke tamarijn, e awa ke lamunchi, kual tabata hopi mas saludabel i awor kinan bo tin otro tipo di bebidanan ku ta pone ku por ta tin ekseso den suko. Anto bra. E no ta alimentá bo nada. Nos ta purbando, manera mi a bisa, di keda manda nan riba nos plataforma di Facebook i nos ta parti awe i purba di konsientisá. Nos tin diferente foyeto, bukinan ku nos ta parti na skolnan, parti e awa grátis i keda indiká esaki ku un kambio chikito kual ta bebe bo awa. E ta algu ku. Tin ku keda di bo mes. Mi por bisa bo mil biaha, pero e tin ku ta algu ku bo mes tin ku hasi. Pero m'a bisa, mayoria biaha vooral e chikitonan, si nos kohe basisschoolnan ku anos mes a yegi bai, e muchanan ta kla pa bebe awa. Pero si e mayornan ta duna nan otro tipo di bebida, juice of un refresco ku tin un kantidat di suku, ta pone ku e mucha mes no por hasi nada. Pero hopi bes, manera por ehèmpel den e kaso aki web durante karnaval a regalá e basisschoolnan un kaminda pa nan por yena awa. Pues e muchanan lo hasi uso di esaki pasobra nan mi por yen'é ku awa. Anto bra un urgensia na mayornan na skol durante di skol e muchanan no mester di ningun otro bebida ku ta awa ta tene nan saludabel, tene nan mente trankilo i nan no ta haña un ekseso di suku kual ta pone nan bira un tiki mas aktivo den klas. No tin sifranan konkreto, pero sí, e edat ta baha, esei ta loke ta alarmante i ku bo no ta mira ku e ta baha, sino ku e ta sigui subi i ku na un edat mas yòn. Semper jaarlijks sa tin diálogonan òf tin momentonan ku nos ta sinta huntu ku e otro plataformanan, pero manera mi ta bisa, mi ami personalmente i Ketty 297 ta haña ku tin sufisiente informashon. Atrobe mi ta kere si ku tin ku sigui pone mas den e parti di konsientisá i keda rekordá e personanan unda nan por haña informashon, unda nan por akudí, unda nan por aserká, por ta dòkter di kas òf un spesialista ku kualkier pregunta. Esei si mi ta kere ku ta un tiki mas beperk. Pero sí mi ta keda kere ku si nos tur huntu konhuntamente purba buska un forma di keda konsientisá, no un biaha pa aña so, pero sino durante di e ful e aña, ku mediasnan, social plataforma sosial tambe, mi ta kere ku nos lo por logra mas. Tabata Miluska Snake di Kidneys 297. Y laga nos pasa pa nos noticianan internacional. Título pa e noticia di, di internacional awor aki ta Greenpeace a haña ordo pa paga mas ku, tende aki, 660 miljoen dollar. Pa motibu di protestanan na Dakota Access Pipeline. Algun dia pasá nos a papia tokante di e e kaso aki di Greenpeace um, i awoki e e veredikto a kai. Asina mes un hues di North Dakota a haña Greenpeace responsabel pa miyones di dòler na daño kousá pa protestanan relashoná ku e Dakota Access Pipeline na 2016 i 2017. E protestanan tabata en kontra e instalashon di tuberia di zeta ku lo a krusa e riu Missouri pariba di e reservashon di e tribo Sioux di Standing Rock. E tribo a argumentá pa hopi tempu ku e tuberia ta menasá su suministro di awa. E asina yamá Dakota Access Pipeline tòg al fin a keda kla i a i ta transportando petroleo for di yüni 2017. E kompania doño di e pipeline, esta Energy Transfer Partners, a akusá Greenpeace di a kousa pérdida finansiero dor di plama mal informashon i a demandá pa 300 mion dòler na 2019. E veredikto di e hues ta marka un gòlpi hurídiko ekstraordinario pa Greenpeace, ku anteriormente a advertí ku e por wòrdu forsá den bankarota pa motibu di e kaso aki. E kaso aki mester alarmá tur hende sin importá nan inklinashonnan polítiko. E direktor ehekutivo interino di Greenpeace USA, Shushma Raman, a bisa den un deklarashon públiko ayera, Nos tur mester ta preokupá pa e futuro di e Promé Amienda i demandanan manera esaki ku e meta pa destruí nos derechonan pa protesta pasífiko i libertat di ekspreshon. Esaki ta ta palabranan di Shushma Raman. I den otro notisianan internashonal, Hamas ta tira raket riba Israel pa promé biaha desde ku e tregua a kai. Asina mes, Hamas a entregá su promé kontesta Despues di tres dia di atakenan di Israel riba e Gaza Strip, lansando por lo menos tres raket pa Tel Aviv awe. E sirenanan di alerta kòrá a wòrdu aktivá den vários área sentral di Israel, kausando pániko bou di e residentenan. E ehérsito di Israel a bisa ku nan a interseptá un proyektil ku a wòrdu tirá for di Gaza i ku dos otro a dal un área deshabitá. Despues di simannan di empase, Israel a reanudá su kampaña aéreo djamars mainta ku un ola di atakenan riba Gaza, kibrando e kalma relativo den e teritorio palestino devastá pa guera desde ku un paro di fuego a wòrdu akordá dia diesnuebe di yanüari. Ora e promé fase di e tregua a kaduká, Israel a rechasá e negoshashonnan pa un di dos fase, pidiendo en bes di esei pa e regreso di tur su rehennan ku a sobra, kual a wòrdu rechasá pa Hamas komo un intento pa renegoshá e akuerdo original. Agensia di Defensa Sivil di Gaza a bisa ku 504 persona a muri te ku awor den e asalto mas resien israelí, inkluyendo mas di 190 mucha. E guera a kuminsá ku e atake di Hamas na 2023 riba Israel, ku a resultá den 1.218 morto, mayoria sivil, i segun e sifranan israelí esaki tabata e kantidat. E kantidat total di morto na Gaza desde inisio di guera ta 49.617, segun e Ministerio di Salud di teritorio dirigí pa Hamas. Asina mes e tabata nos noticianan internacional. Kier a recorda bo cu pa un bon koffie fresco, bo mester pasa añanan na Coffee Break. Nos tin tambe a bay Coffee Break uh, antayera, djaranson? No, ayera. Ayera ta djaranson. Nos a bay na Coffee Break. Nos a pasa y nos a pasa dicidi di wak um, con nan ta hinca esaki den otro pasobra anan mes ta roast y prepara e coffee pa bo. Nos ta ku Frankie, Frank a konta nos un tiki tokante e proseso ku ayanan na Coffee Break nan ta hasi. Bo ta ta sa ku Coffee Break ta suministrá coffee pa diferente lugánan akinan na Aruba? Mi mes a keda impreshoná ku ku e informashon aki, pero sí, anan mes ta roast e coffee pa diferente otro kompanianan di coffee akinan na Aruba. Pasa buska di bo awe einan mes na Coffee Break, mi ta rekomendá bo pasobra nan a duna nos un splikashon amplio di diferente coffee. Hopi informashonnan ku nos mes no sa, pero diferente tipo di kòfinan ku bo por purba i bo por puntra nan pa informashon tambe pa bo haña sa kiko ta e diferensianan. Haña nan na final di Kaya Grandi, bo ta haña nan nèt tegenover di e botika. Bo por pasa einan i bo por pidi bo kòfi, e kòfi friu, e kòfi kayente i tambe nan tin un menu tambe ku bo por skohe for di dje. Rekomendá bo pasa aya nan i buska bo kòfi na Coffee Break. I Aruba su department store unda bo ta haña tur kos bou di un dak, for di elektronika pa kortina, ta Lucky Store. I ora bo subi kaya perkurá bo keda den komunikashon i link up ku Setar, kreando konekshon. I si bo ta sinti ku e bista a kambia i e bril no ta sirbi mesun bon mas, pasa serka Optica Moderna, unda ku tin bril pa tur hende i servisio vap vap. Hasi bo sita awe mes einan, nan tin un servisio vap vap na Optica Moderna. Bo sa unda Optica Moderna ta keda? Wel, e ta keda serka di e skol di APE. Bo ta koi direkshon pa Ex Marathon. Personanan ku ta kòrda unda Ex Marathon tabata ta, bo ta hañ'el e bandanan Optica Moderna ku e logo pafó i bo por puntra pa e brilnan ku tantu bo tin mester di dje. Ora eksakto ta diesdos ora i kuarenta. Nos ta bai un break, pero ora nos bin bek nos tin nan den studio ku nos, nos entrevista live ku kompositor, nos tin Michael Lampe ku nos. Keda ku nos. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un Subway. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di 25 aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. I manera nos a menshoná, awe den studio huntu ku nos, nos tin un entrevista super interesante. I awe akinan den e Canal 90 nos tin kompositor di Renasé, esta Michael Lampe. Un felis merdia Michael, danki pa por tabata ku nos kinan pa asina nos por papia di bo album nobo Renasé. Danki, danki pa e espacio y pa e invitacion. Semper contento di por comparti un tiki mas di e musica. Awo Michael, awor aki den mi man mi tin Renasé, Data Panic. Contame un tiki mas tocante esaki. Sí, Renasé ta un produccion nobo di Data Panic. Cuando mi sa Data Panic tin varios produccionnan durante añanan cu nos tata tin e E honor di por comparti cu e publico y Renacer ta e produccion mas ultimo na unda cu mi a dicidi di bay back toch atrobe un tiki riba e concepto di bay back den cas, instrumentonan live y y ban bisa bay back na e cuna di unda e muziek cu ta inspira Data Panic ta sali cu ta e elementonan típiko, elementonan krioyo, elementonan tradishonal di nos isla i esei nos ta usa komo base hopi biaha pa krea algu nobo, tin ora mas moderno kuné. Pero e álbum Renasé aki mi kier a tene tòg mas ku ta posibel, manera ta bisa organic, ke men ku musikantenan live i purba di tene e sonido manera ku ta den den sala e músika ta wòrdu traha i purba di capture e vibe di famia ei den e álbum aki ku yama Renasé. Un título ku por sierto tambe mi ta trese padilanti komo un forma di tin ora bo tin ku reinvent bo mes, bo tin ku challenge bo mes. Tin ora bo ta kis p'e, tin ora bida ta pone bo hasié, esei tambe tin. I e album aki ta trata e tema ei, no? E ta trata e tema tambe di kon bo ta reinvent bo mes komo artista, komo persona. Mi mes a pasa den diferente eksperensianan den ultimo añanan, klaro, i tur esei huntu e ora ta bira den un ekspreshon musikal i e album aki pues ku yama Renasé. Awor Michael mi ta wak bo tin total 12, Sí. 12 kantika den e album aki i tin un portret ariba dje. Mi post un djis aki riba social media pa si nos oyentenan por wak, pero tin un portret kinan di bo. Sí, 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 Esaki ta korekto, di bo. sí, sí, Anto sí. mi ta wak ku kinan bo tin manera un pleister ariba bo nanishi. Konta mi djesaki. Sí, einan mi tata tin, mi no ta sigur si ta ocho aña of nuebe aña. I e e ta e pleister tabata sobre mi nanish ta kibra. Nos a haña un aksident di outo net e dia ei i e anochi ei mi ruman otro ruman muhé a kasa. So e ta manera un potret na unda ku Bo di un banda algo un poco tragico y na mes na mes momento algo pa celebra ta pasando un sorto di simultaneamente. Anto mi ta kere e ta representa tambe un tiki bida, un tiki e proces cu e album aki a worde traha aden. So e ta den e caso ey bo ta wak mi en berdad ta wak manera. What is happening? Osea como como mucha bo tin cierto momentonan ey ku bo ta experiencia y esaki ta un di nan. Anto e potret ey pa mi tabata tog relevante pa e produccion aki y e ta saca tambe na Yara Ranch ku ta bo sa unda ku nos ta tin asina tanto fiestanan di famia. Celebracion na momentonan di goso y mi no sa ora mi a wak e potret mi di esaki te esaki ta e cover di e album aki e ta representa sorto di tur cos cu ta going through den e momento ey y tambe e emocion di e album ta ta e ta worde carga p'e so ora mi traha riba music hopi bia e imagen ta hopi importante manera nos sa y pa mi e concepto Total ta super importante pa e ta ban bisa support otro den e concepto no y. Um, den e kaso aki pues e, e portret aki ta, ta su mihó pele. Oh, Michael, kuantu tempu bo tin sin saka un album? Um, eh, esei ta un bon pregunta. Segun mi, mas o menos un ocho aña. Um, sin ku nos a saka un produkshon nobo. Dus pa esei tambe mi kier a tuma un rato pa wak. Bo sa kiko ta e sound komo kompositor mi por bai tanto diferente direkshon. Pero bo no ke pèrdè tampoko e esensia di um, ku ami ta kere den dje ku ta kon bo elementonan folklóriko por inspirá bo komo kompositor pa bo krea kosnan nobo sin pèrdè e touch ku bo isla. So e album aki bo bisa mi ta bai bèk na esei. Ya mi ta bezig ku un siguiente album tambe kaba. Einan kisas mi ta bolbe bai un otro direkshon. Pero e album aki spesífikamente bo tin músikonan ku a puntra pa toka riba dje, ku instrumentonan live ku ta na mi elementonan ku mi ta ta kier ku ta hiba mi bek kisas na e manera kon amo a lanta e inspirashon folklóriko di nos isla, pero den un era moderno òf ban yam'é un era di inspirashon pa pa Data Panic. Data Panic ta konosí pa semper tin e toke úniko ei, no? Anto manera bo ta bisa di manera nos rootsnan. Pero kiko tur a rekerí di bo komo esfuerso pa por a hasi renasé Nase? Bon, e proces ta cuminsa cu skibi e cantikanan, obviously, y tambe make sure cu bo no ta overthink den caso di, ban bisa, e creative process, cu mi no ta overthink den cu mi ke traha un cantika specific asina, ma laga nan ta un tiki mas natural. Bo sa, bo ta inspirá ku bo kuarta, bo ta laga e kantikanan sali un tiki mas natural. Pero tambe kon pa kombiná tur e elementonan aki huntu, e grabashonnan live i sin pèrdè e esensia di e kantikanan. I e challenge ta tambe kon pa bo traha ku diferente otro tipo di músiko i purba di tenele tòg data pene, ku e no ta bira algu ku ta bo sa bira un otro tipo di sound kompletamente. So e challenge ta esei pa bo tene tur kos huntu, pero mi ta kere komo producer el a mi ta kontento ku e resultado. Ta un e ta un e ta un produkshon riba su mes atrobe di Data Panic, si. Awor algun di e titulonan aki mi ta bin menshoná nan, bo tin primeramente Renasé, bo tin un ku yama Solo. Brasa di Isla, Sende Bela, Yara Semper, Bo Flow, Caribe, Awa Salo, Basilá, Renchi Oro, Wowo di Horcan y Felicidad. Awo di tur esakinan, cua di nan, di tur, mi sigur tur ta special pa bo, Sí, sí. cua di nan ta, cua di nan ta esun cu ta yega mas, ban bisa, na bo mes, na bo corazon? Sí, Brasa di Isla ta e definitely e cantica cu mas pa mi ta. Ta yega den diferente sentido e ta esun mas importante pa mi. E ta e prome kantika ku a kuminsá ku e album aki i e ta tambe e kantika ku ora mi tabata na Hulanda, mi ta biba na Amsterdam, anto ora mi ta einan mi ta inspirá semper pa e konekshon ku mi isla i ora mi a sinti tambe ku mi mester a bin bèk Aruba un rato, manera mi sa mi tabata den politika pa un tempu, tur e proseso ta forma bo ku diferente eksperensianan. I ora mi tata afó m'a sinti ku mi mester a bai bèk den e brasa di mi isla pa mi reconnect un rato ku mi mes, ku bo komunidat, ku bo famia. I ora mi tata na Aruba e kantika ei a a sali basta lihé di su, mi ta bisa semper di su mes, pasobra bo ta gara e kuarta, bo ta gara e inspirashon, anto e kantika ta flow sin ku bo tin ku fòrs'é òf bo tin ku keda pensa kiko mi ta bai skibi. Ora un kantika ta sali asina ta pasobra ku e ta. Mi bisa e ta kla pa nase, e ta sali hopi mas natural. I Brasa di Isla tin e emocion ei den dje. Ma bai echt den kamber, toka e melodia, toka e riba un un tambor kuarta. E ta hopi simpel, pero e tin asina hopi emocion karga den dje ku mi por keda skuch'el i e ta echt enkapsulá e momento ei pa mi. So. E esei ta e idea tambe di traha músika. Uiteindelijk nos ke djis ekspresá nos mes sin wòri si e ta un hit òf nò, bo sa, òf kon hende ta bai tum'é, pero e ta kuminsá for di e base ei di ta enjoy e músika, e arte i krea algo ku ta ku abo ta sinti bo mes bon kuné. Ya esei kaba ta hasié successful ante ora bo por compartié ku otronan. I Brasa di Isla pa mi atrobe ta e kantika ku ta hasi esei. Aw konta mi, bo menshoná un par kaba, konta mi algun di instrumentnan ku a ser usá pa compose. Sí, bon, nos a usa bras, nos a usa trombon, trompèt, ku Dani Zavala, nos ta tin un kantika ku saxofon ku a wòrdu toká i. Mi ta kere un di nan ta e contrabass ku mester a hür muziekschool pa nos por a yega na dje. Ta un vintage contrabass. Ivan Quandes a toka esei pa nos einan. Kuarta perkushonnan ku Jair a toka, Fio, Hernan Angela a toka tambe loke nan ta yama vihuela ku ta un instrumento di ku nan ta usa den mariachi. Mi ta wak Evelyn e koro di Maybelline tambe a tabata parti di djele, Raquel tata tin back vocals, ke men un proseso kompleto, mi ta mi tin sigur mi ta lubidando un of dos, pero a menshoná nan kawa kasi tur, si, ah ya kuarta bo sa adishonal e musikonan Jair Britten ku semper a toka ku Data Panic, biaha aki bo sa tin Vivio Cruz, Artwell Kane, koro di Maybelline. Hernan Angela, manera mi a menshoná, Danny Zavala, Carlos Bislip, hopi importante, el a hasi marimbanan live ke tin na su kas, habri su kas na Santa Cruz, ku mi por a bin toka su timbalnan i tur esei ta add e e saus, e spice krioyo tambe den un sierto forma na e zonido, e tekstura di e kantikanan. Isa ku a pone stem tambe riba dje. Sin sin kita afó tur e artistanan ku a feature, manera Lightskin Rasta, Chris Berry, Maurino, Toto Boroto, Juni Martina. Ke men e e ta krea e mundo e ora di resoná i tur tur e personanan aki ku ta parti di e produkshon ta krea i ta duna mas balor tambe na e kolor di e zonido ei ku ta e produkshon aki. Oh, anos mes kinan komo regalo nos a haña e album di Renasé. Den un disco. Sí. Conta mi, cuanto a ser traha, con nan por yega na djele? Sí, pa cuminsa bo por check e disco ta worde bendi na Bula. Y por manda mensahe tambe, pero mas facil ta pa busquele einan. Mi kier a duna un danki na Bula cu semper a support nos for di day one tambe cu produccionnan sin bo sa cobra algo riba dje etcetera. E ta mustra tambe nan forma di duna aporte na boso na artistanan lokal. Pero in ieder geval e disco ta ta un idea ku Data Panic tin varios aña, nos hasi binti aña eigenlijk awo, ta bon a kuminsá di hopi yòn ku nos ta trahando músika i e idea tabata pa hasi un best of di di Data Panic, di bo sa di kuminsá di Some Caribbean Music, Kunuku Rave, Palikoko, Riba un Sero, tur kantikanan ku Durante añanan tòg tabata tin hopi toká na Aruba, hopi hende ku ta duna aporte na nan. Pero ora ku mi a kla ku e album aki anto mi tabata bezig ku un tape machine pa pone nan riba tape pasobra mi a sinti ku e tape ta ta e manera kon e tempu nan tabata graba e músika típiko e folklor di Aruba. Dus mi tabata kier a haya mas e sense ei di e tape di Aruba. Toevallig ta nos ta tin un tape machine ku mi por a haya ku nan tabata usa pa graba e músika di Aruba mes riba dje. M'a graba un parti di e kantikanan tambe usando e tape machine. Uiteindelijk a yega na e idea ku pakiko nos no ta pone riba disco e ora si, bo sa, e tin tòg e sens di bai bèk e tempu aya den kaso aki di Renasé. E ora m'a m'a kita for di e idea di hasi un best of riba disco, pero m'a hasi Renasé riba disco ku a bira e produkshon aki e ora ku un, mi ta bisa un collector's item den manera di papia ku ta doshen so tin riba merkado i ora ku el a kaba el a kaba. E ta dificil pa traha disco di e forma aki, pasobra esaki no ta disconan gewoon zomaar cu bo ta traha cu ta full preto, nan ta disco di dobbel color, ke men e disco riba su mes cada un ta diferente, pasobra nan tin cu pone e dos colornan hunto den e cu e vinyl, anto nan ta letterlijk manera klei mezcla e dos colornan ei, anto e e e bala ei nan ta pone riba e machine, anto e machine ora cu e machine press e colornan ta ta spat, dus e ora bo ta haya cu cada disco. Ta un disco riba su mes cu e color blauw y geel di e bandera di Aruba ta ta parti su mes diferente. So ya caba dat esey ta dunele un unique feature. E ora bo sa ta doce nos por yega na dje tambe. awo y despues di esey it's done. So it's it's a it's a limited edition y danki Dios ta bayendo hopi bon mirando cu asina mes cu disco no ta algo cu tin hopi hende ta toca na Aruba. Hopi hende toca duna of e support of a dicidi cu nan ta bay check un toca disco of a dicidi cu sa nan tin un warda nan ta sake fe stof pa duna toch e touch di Net esei mi di bisa, ami mes tin ku bai kumpra un tokadisco Si, si, si. I mi ta kere duna un manera semper dat ta pende nos ta purbi hasi algo out of the box. Bo ta tuma risiko pero e ta e ta krea toch un produkto ku ta nabo un otro eksperensia ku e muzik. Nos por ta papiando di e di e album aki bo ta busk'é riba Spotify, YouTube e ta e riba nan. Pero nos papiando dje a base di un disco mm. ku ta algo mas tangible tambe. I no, that's just a little bit of the story behind it. Well, Michael Joe kaba un pabien ku bo album nobo Renace. I danki por tabata ku nos awe. Mi ta buska mi toka disco pa mi por tokele, pa mi por skucha tur bo songs, pero manera bo a bisa tambe bo ta haña riba Spotify, tur caminda, tur caminda, si. Perfecto, Si, perfecto. online tur caminda, YouTube, Spotify, iTunes, Apple Music, etcetera. Super, Si, si. super. Hopi danki Michael pa Thank you. por tabata ku nos awe pa kompartí ku nos. Thank you, danki na boso. Y laga nos pasa di biasen aki pa nos seccion di noticianan positivo. Titulo ta Finlandia ta sali e pais mas felis di mundo pa di ocho biaha. Asina mes Finlandia ta clasifica como e pais mas felis di mundo pa di ocho biaha consecutivo cu un score di 7.7 di 10. Segun e World Happiness Report di Oxford University, e rankingnan di pais tabata basa riba e contestanan cu hende a duna ora nan wordo puntra pa balora nan mesun bida. E estudio wòrdu hasí den kooperashon ku e kompania di análisis Gallup i e Ret di Solushon pa Desaroyo Sostenibel di Nashonnan Uní. Felisidat no ta djis di aber ku rikesa òf kresementu, pero tambe konfiansa, konekshon i sosten sosial, asina John Clifton, hefe ehekutivo di Gallup a bisa. E investigadornan ta bisa ku algun faktor ku ta influensiá felisidat ta un zona engañosamente simpel, kompartí kuminda ku otronan, tin un hende pa konta kuné den momento difísil i kere den otro den e bondat di otronan ta algun di e puntonan. Despues di Finlandia ta sigui Dinamarka. Islandia i Suecia ta keda den e promé kuatronan i Hulanda a sali na di sinku lugar. Asina mes Merka i Reino Uní a alkansá nan ranking di felisidat mas abou te ku awor, na di bintikuatro i bintitres lugar respektivamente. Esaki lo ta debí na e konfiansa sosial ku ta bahando enanan. I Afganistan atrobe a sali e pais di mas. Infelis na mundo. Awor unda Aruba ta kai den e lista aki? Mi ta impresiona ku nos no ta den e top 5 nan, so nos ta the happy island. Pero ok, Hulanda sali na di 5 lugar, dus um, kisas nos ta cerca cerca di dje. Nos ta competiendo, nos ta competiendo pa nos tambe por yega na e nivel ku Finlandia ta awor aki. E ora exacto ta un ora en punto. Kier a recorda bo cu haci bo cos do Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y si bo kier tin tur bo seguronan en orde, seguramente a hopi importante, seguro di cas, seguro di auto. Y pa haña sa tur informacionnan necesario, New India Assurance ta cla pa asisti bo. Recordando bo tambe cu Cuts and Curves ta habri te cu dies or di anochi awe. Tin pakete pa tur cartera, variacion di machine y lesnan den grupo. Dus wak pa bo yega. Keda den forma cu Cuts and Curves. Sigur, sigur. Oyentenan, masha danki. Masha danki pa por acompaña nos un bes mas akinan na 90 Grado, bo kompas den noticia. Kompañá nos mañan atrobe djes or di mèrdia, mañan ta djabièrna, kuminsamentu di wikènt, aki mes na Kanal 90. Ku Desi tra'i kontrol i producer Karina Wever, ami ta Jenny Rey Dirks. Pasa un felis atardi. Canal 90 a presenta. 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB. Bo amigo. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Seitar semper creando, Deporte y enseñanza, Seitar aportando, Cultura p'e futuro, Seitar conservando, Isla cu tecnologia, Seitar semper innovando. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinku aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store! 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.